Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. KAK detein suspeitu na'in-haat tanba la selu taxa ba Estadu durante tinan sia. Komisaun Anti-Korrupsaun KAK halo detensaun ba emprezáriu na'in-haat tanba la selu taxa ba Estadu hahú husi tinan 2012 to'o tinan 2020. Detensaun KAK nian ne'e bazeia ba mandadu buska domisiliáriu no apreensaun husi Tribunál Distritál Dili. Hafoin ne'e KAK kruza tiha informasaun inisiál husi suspeitu sira, KAK husu kedas Ministériu Públiku hodi husu halo detensaun kedas ba suspeitu sira. Oke, hanesan ne'e, loos duni, informasaun ne'ebé mak ita-boot hato'o ne'e loos. Horiseik, investigadór Komisaun Anti-Korrupsaun ninian hetan apoiu husi sira husi PNSIK, PNTL ninian. Ita ezekuta mandadu tribunál ninian para atu halo detensaun ba iha suspeitu na'in-haat. I suspeitu na'in-haat ne'e ne'e tanba deskonfia envolve iha krime fraude fiskál. Sin, ha'u hanoin mandadu ne'e mai husi Tribunál Distritál Dili, bazeia ba rezultadu análize informasaun no investigasaun inisiál ne'ebé mak iha. Entaun, investigadór KAK ninian hato'o informasaun ba iha Ministériu Públiku hodi husu promosaun ba iha mandadu detensaun ida-ne'e. Sin, horiseik ita halo kapturasaun ba iha suspeitu sira-ne'e, na'in ida iha Fatuhada, na'in ida iha Mandarin, ida iha Bairru Pité, no ida iha ita bá kaptura iha ICS, Comoro. Kapturasaun ne'e halo bazeia ba mandadu detensaun husi Tribunál Distritál Dili, i ida-ne'e halo tanba deskonfia suspeitu na'in-haat ne'e envolve iha krime fraude fiskál. Kuandu ezekuta tiha mandadu detensaun husi tribunál, investigadór sira sei halibur, halo análize ba provas hotu ne'ebé maka hetan husi buska no apreensaun. Depois sei submete iha mais tarde, 72 horas nia tempu ne'e, ne'e tenke ser submete ba iha primeiru interrogatóriu. Ha'u hanoin ita, depois de buska no apreensaun, ita sei tuir prosesu normál, ita sei halo identifikasaun ba prova sira ne'ebé mak ita aprende ona, i ita sei submete ba iha Ministériu Públiku para lori kontinua ninia prosesu, no ita hein ninia rezultadu prosesu. Karik ita haree katak hosi rezultadu prosesu ne'e mak presiza tan atu halo asaun kontinuasaun ruma, ita sei halo. Mas ida-ne'e depende. Agora prosesu, sei halo prosesu, entaun ita seidauk to'o ninia konkluzaun. Suspeitu na'in-haat ne'e nu'udar sidadaun estranjeiru no hanesan na'in ba kompañia rua ne'ebé maioria manán projetu hodi fornese ekipamentu saúde no medikamentu ba Ministériu Saúde no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, maibé la selu taxa ba Estadu durante tinan sia. Daudaun ne'e sei detein hela iha sela KAK nian hodi kompleta oras 72, hafoin aprezenta ba prosesu primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Clementino Maia, GMN.